Istar, Istar, dame du ciel qui juge les héros, reine au palais gardé par de divins taureaux, amour de Sénart, gloire de la Chaldée, mon âme par la peur affreuse est obsédée. Lorsque je me souviens, déesse au noble corps, qu'un jour tu descendis dans la terre des morts. Étoile de l'Euphrate, aux lumières de vie, grâce à toi l'air rayonne et le sol fructifie. Mais le monde visible est sorti du passé par un obscur effort qui n'a point commencé. Ô reine, il est le fruit d'une angoisse éternelle, et la nuit, qui jadis enveloppait en elle, le futur univers encore silencieux, en voyant scintiller la parure des cieux, n'a-t-elle pas le cœur gros de haine et d'envie? Ah, puisse triompher splendidement la vie. Plaise au destin que par la force de l'amour, le néant primitif soit vaincu sans retour, et que, malgré l'enfer, jamais tu ne succombes, toi qui jaillis de l'œuf couvé par deux colombes. Je dirai ta descente au ténébreux Aral, où, longtemps, frissonna ton beau corps sidéral. Là, tes célestes jeux éteignirent leurs flammes. Tu connus le pays de l'exil, et les âmes te frôlaient dans la nuit, lamentable troupeau, affamé de poussière, aveugle, sans repos. Tammuz, l'adolescent aux boucles parfumées, berger du ciel, pasteur des étoiles charmées, le doux fils et l'époux d'Istar, comme il entrait, dans l'ombre d'une froide et lugubre forêt, s'est affaissé sur l'herbe avec un faible râle, et les eaux de la mort ont baigné son corps pâle. Alat, en son palais d'où nul n'est revenu, contemple sans pitié l'enfant débile et nu. Impuissante à l'amour, elle garde sa proie, et, sûre qu'à présent Istar n'a plus de joie, elle savoure avec un sourire cruel les larmes de sa sœur lumineuse du ciel. La voix du bien-aimé, la mère et tendre plainte, vient d'arracher Istar de sa demeure sainte. Elle s'élance vers le palais souterrain. Bientôt, heurtant la porte où des serpents d'airain se tordent furieux, je romprai tes murailles, sœur, si tu restes sourde au cri de mes entrailles. Istar rit dans la guerre, elle exalte l'effort. Ouvre, où j'affranchirai tout le peuple des morts. Une lugubre voix lui répond. Ma maîtresse, ô royal Istar, prends pitié de ta détresse et veux, pour ta grandeur, faire fléchir nos lois. Viens, les 7 portes vont s'ouvrir, mais chaque fois que mes puissantes clés crieront dans leur serrure, il faudra dépouiller une de tes parures. Istar franchit le seuil funèbre et ne dit rien. Elle sent ruisseler ses larmes. Le gardien prend la tiare d'or de sa tête immortelle, et l'Aral vaste et nu s'étale devant elle. Elle marche, les yeux aveuglés par les pleurs. À la deuxième entrée, ô déesse des fleurs, tu dois abandonner tes clairs pendants d'oreilles. Plus loin, c'est ton collier d'escarboucles pareil à des lacs merveilleux qu'emporpre le matin. Bientôt tu seras nu en face du destin, luttant pour ton désir, ta passion, ta vie. Ta robe éblouissante, ô reine, t'es ravie.
Tu livres en silence au gardien du palais la remise de ta jambe et tes lourds bracelets. Tu défais avec ta ceinture d'étoiles la tunique de lin, le dernier de tes voiles. Alat, dont le visage amer s'est contracté, voit surgir dans sa noble et sainte nudité celui qui réjouit les hommes et les bêtes, et dont le fier sourire apaise les tempêtes. Mais, éperdu, Istar cherche son divin fils, l'époux qu'aime son âme, et pâle comme un lys, le voilà qui sommeille, oublieux de la terre, se souvenant plus de l'azur solitaire et des blanches brebis qu'il paissait loin du jour. Les deux royales sœurs parlèrent tour à tour. Sans violence, Alat, j'ai franchi les 7 portes. Je viens me lamenter parmi les vierges mortes, gémir avec l'épouse arrachée à l'époux, pleurer sur les vaillants qu'ont déchiré les loups. J'emplirai de sanglots les ténèbres du gouffre. Je voudrais me manger moi-même, tant je souffre. Ouais, mordre dans ma chair et boire de mon sang. Alat, me rendras-tu ce tendre adolescent? Istar, je ris de toi. Cherche ailleurs un vrai mâle. Après vos longues nuits, Tammuz restait tout pâle. Oh ma sœur, il te faut de plus rudes amants. N'as-tu pas étouffé dans tes embrassements un étalon lascif, mais trop débile encore, qui hennissait vers toi du couchant à l'aurore? N'as-tu pas fait mourir, à force de baiser, l'aigle qui palpitait sur tes flancs embrasés, qui becquetait ta chair dans vos âpres démences, et qui t'enveloppait de ses ailes immenses? Laisse-moi réchauffer les lèvres de mon fils. Écoute, je te hais. Souviens-toi que jadis flottait, seule, une morne et brumeuse étendue, le chaos de la mer. Quelle plainte éperdue un jour fit tressaillir le silence éternel. Tout l'océan geignait pour enfanter le ciel. La terre aussi parut, nulle fleur n'était née, pas un roseau. Le monde, encore sans destinée, attendait que les dieux sortissent de la mer. À nous qui le premier foula le sol amer, dans sa vaste pensée absorba l'existence. L'univers fut en lui, tout devint sa substance. Néa surgit ensuite, et, porté sur les flots, d'un souffle intelligent pénétra le chaos. Longtemps belle fut songeur, il fit des lois sévères, et dans le stable azur régla l'ordre des sphères. C'est alors que nos yeux s'ouvrirent au grand jour. Tu montas vers le ciel, toi, faite pour l'amour. Et moi j'eus en partage, avec l'horreur de vivre, une éterne couronne et mon sceptre de cuivre. Ah, que je baise enfin les yeux du bien-aimé. Je déteste le jour où le ciel fut nommé. J'en veux au vaste monde, à ces légions d'êtres, qui rampent sur le sol en bénissant leur maître. Les dieux triomphent, soit, je cracherai sur eux. Je te hais pour ta grâce et tes rires heureux, et je maudis encore la terre de Chaldée, joyeuse, ivre d'amour, de soleil inondé, où retentit sans fin la louange d'Istar. Mais je n'entendrai plus jamais rouler ton char, parmi la foule, au son d'un cymbale froissé. Meurt la vie avec nos stériles pensées. Puisse-t-il revenir, le temps mystérieux, où la mer n'avait pas encore vomi les cieux, où la force divine, éparse dans les choses, n'avoit point accompli tant de métamorphoses, où l'immense matière attendait que l'esprit soufflât sur son visage obscur et la pétrit, où le limon, privé de fécondes caresses, n'était pas devenu notre chair de déesse. Ah, c'était le repos bienheureux dans la nuit. Les êtres confondus, ni lumière ni bruit,
lorsque rien ne troublait l'abîme aux vagues lentes, avant même, ma sœur, que les premières plantes, les joncs, les tamaris, les forêts de roseaux, les vastes nénuphars eussent fleuri les eaux. Pitié, ma sœur Alatte, vainement tu m'en dis, tombe sur tes beaux jeux 60 maladies. Tu ne toucheras pas au corps de ton amant, et par des liens durs comme le diamant, je meurtrirai ta chair dans le monde s'enivre. Les bêtes maintenant refuseront de vivre, l'homme ne priera plus. Étouffant leurs sanglots, les dieux, pour dérober leur honte sous les flots, s'enfuiront tour à tour de la région bleue, comme de maigres chiens qui vont serrant la queue. Ainsi sera vaincu l'universel effort, et je triompherai, moi seul, dans la mort. Les fleurs avaient perdu leur suave jeunesse. Les bêtes languissaient, l'âne fuyait l'ânesse, le taureau n'aimait plus la vache, le guerrier pleurait d'ennui, le prêtre était las de prier, l'époux se dérobait au baiser de l'épouse, car, vivant dans le deuil près de sa sœur jalouse, Istar ne faisait plus jaillir à flot divin la vie et le bonheur qui gonflent ses beaux seins. Sine, roi des claires nuits, gardait un froid silence. Samas pleurait. Samas le terrible, qui lance contre ses ennemis l'âpre disque de feu. Marduk oubliait ses dogues, et le dieu qui piétine sans fin dans les rudes mêlées, Nergal interrogeait leurs faces désolées. D'où viendra le salut, belle chef de l'univers, dont les yeux vigilants sont largement ouverts, s'est interrompu, las de son œuvre sacrée. Le sublime poisson de la mer Érythrée, Ea, dont la parole enseignait autrefois l'origine du monde et le secret des lois, aux hommes rassemblés par foules innombrables, songe avec amertume, échoué dans les sables. Même l'ancien des dieux, à nous, le premier-né, après avoir, durant les siècles, ruminé, comme un buffle puissant qu'endort la solitude, tressaille dans son rêve avec inquiétude. Soudain l'on vit frémir l'impénétrable Léa. Lui, l'antique seigneur de l'abîme, il créa, pour délivrer Istar des puissances haineuses, un messager de gloire aux formes lumineuses, qui, robuste et dans l'or des étoiles trempées, brandissait avec force une claire harpée. Va, dit-il, c'est le cœur des peuples qui t'envoie. Mène Istar vers les dieux, rends au monde la joie. Frappe le sombre mur de ta harpe de fer. Devant toi s'ouvriront les portes de l'enfer. Et le svelte génie aux limpides prunelles étendit sur le vent du soir ses larges ailes. Dès qu'il eut respiré l'air froid du triste lieu. Mon nom est le salut, dit-il, je suis un dieu, et le roi de la mer défend qu'on me repousse. Alatte grinça des dents et se mordit le pouce. Hein, puisses-tu mourir 100 fois, que le ciment des murailles te serve à jamais d'aliment, que ta boisson soit l'eau du cloaque des villes, que la corruption mange tes yeux serviles. Alors il répondit, l'envoyé radieux. Ô sombre femme, entends la sagesse des dieux.
Istar retournera vers la montagne claire, où ses taureaux ailés mugissent de colère. Un char l'emportera dans l'espace vermeil. Et bientôt, s'éveillant du ténébreux sommeil, Tammuz, loin de ce lieu d'horreur et d'épouvante, sera baigné par elle à la source vivante, qui murmure sans fin dans les bosquets du ciel. Sache que leur amour sera perpétuel. Le monde bénira cette union sereine, et tous deux régneront, affranchis de ta haine, ignorant la douleur, l'ennui, l'âge outrageant, dans une région pure comme l'argent. De ses deux mains, Alad couvrit sa face amère, mais Tammuz reposait sur le cœur de sa mère. Avec des pleurs d'amour et de joyeux sanglots, elle prit dans ses bras le jeune homme aux yeux clos, et vite l'emporta vers leur céleste couche, lui baisant tour à tour les cheveux et la bouche.